Hello guys, welcome back to my channel. Aji bisi din video nabanai na aise, to aji to notun kheti te jai na ase, phone olop problem howa pra moi video nabanai na thakise, etu ke bia napabi. Aji sabji khan lagai dia toh etu sabole ahi kena ase. So guys, etu sabi, moikhan kotha toh nahat maiki ase. So, moikhan toh sabi, kheti eni kuri kena khao pio maza karo karta hai na. Maiki manu jun ahi na ase dei, sabji bishi lagai dibola. Hey, etu yate bi ulai kena ase. Yate khan bi enika cucumber ulai kena ase yate bi. To dhan bi sob ulai jaise. Etu toh lai pata khan laga la, pura lai pata laga la ase. Thik lagai dina ase lai pata khan toh. To English pra toh ephale bi lagai dise koa toh. I shop the. I shop the Haoyang. Three, four, play one, two, three. To, apni khan sabo pare. Moi jun shadi hoi jaise, 2 saal hoi ase. Na, 1 saal, 2 saal ena jai ase, hoile bi ita tak chutu bacha laga ek din toh naharai. Sabi, ekta mokai lagai dia, ekta mokai lagai dia, etu ulai thaka para ekdam jam mari mari kena. Nak toh pura kheti te kiba kuri ase, laga ase. Sabi, etu sob moi jun para laga la sob ulai kena ase. Wah. Moi etu video kile bana ase koile, moikhan kheti kura manu khan toh, ami khan, moikhan sabji khan ki ki mokai khan dhan khan lagai dibo. Etu piche te etu ula dikhile toh ekdam mon te alak khushi ekta ahe de, etu para khushi para etu video ekta bana ase. Pongalasi, pushi, aro sabi, etu toh eman osor osor te lagai na ase, etu nohoa la kam ase, etu laga. Ula piche te answer tu dikhi koa toh he. Yate mokai ase, yate mokai ase. Khali etu ekta lagai kena ase. Etu nohoa laga kam ase. Etu jaga. Etu ase kheti ghor toh. Aro, hey, dhan bi sob ulai jaise. Moikhan etiya morning te ahi kena ase, etu khali etu sabole aha ase de. Etu sabole aise. Kheti te sabji khan laga etu ulai na dikhile toh ekdam khushi pai. Aru etu nohoa laga toh. So guys, moi apni khan ke video upload nokuri na bishi hapta jai ase, toh bishi weeks hoise, toh short para hoile bi moi la etu kheti moikhan la etu dikhai dibo koina aro sabji khan ula dikhai dibo koina video bana ase. Toh kun kun saise, thank you so much for watching my videos. Aro etiya toh continually upload kuri thakibo moi etu video toh. Toh apni khan notun ase koile subscribe kuri dibi aro share kuri dibi. Toh thank you so much. Aro bi kali bujong next video te log kuribo dei. Thank you.